Ngasise clubki thabak khara clubki membersingna tokjagadori hariba thabaksingsi clubpu lunahalba clubki fin iram nala sem saba fen hapsinba upuki kabaja hapsinba amadi saijin anigi karakta anugba nala ama hapsinba asinasingbani ponamangdasu mieng tabiramu Saiduna lairamba soki sungsu loisinjare kalapki sari sungya amta singdokjage wari amta sitke sitke Kalapki wa tanafam kaman room ama oiniba kasi aina wai sasare ngasiti upugi kapaja pansinnaba honajari membersingna Kalapki isinok singna pen pansinnaba sem sajari Kalapki saksangni lan matamda mafam asida kalapki isinok singna sak thongduna lakpiriba khudingmakpu hawba hawtaba thidana sara nokhamnhankiba mafamni ngasidi khara molame kasi aina fazana sitnana sitoksare Lapakta ising khara tungdana laibadu kalapki membersingna iram semduna ising sithoksari nala yabagi sem sari pangkhatkadore nala si pangkhatkadore Anmirasu kapazamanga panduna yengbada yamna fajare amadi fiensu panjare kalap ki asik nala panjare sik nasi pan bagi